pa e musical Planta Awe Cosecha Mayan cu nos ta bay haci un ripiticion di dje, ya cu nos a presente caba. E musical aki ta ta dedica na señor Vicente Ras, un baluarte den mundo di musica y e ta traha, skirbi pa Fundacion CCCA cu ta crea, cultiva, conserva arte y cultura na Aruba y cu hunto cu Maria College Mavo cu ta den pleno celebracion di 80 aña di su existencia. E musical aki a worde presenta dia 8 y 9 di april unda cu publico en general, hobennan, a disfruta un mundo. Meneer ta bisa un bol. Nan a sa di gusta e canticanan, e baile, tur cos ta ta algo cu nan no a spera di dje, ya cu nan a bay cu e pensamento cu e ta un musical di scol, nan ta hobennan cu ta awo ta drenta e mundo di arte, pero nan a keda asombra pa e calidad, profesionalismo cu e hobennan a pone riba e scenario. Y p'esey pa e publico cu tambe a haci peticion pa ripití e show i klaro pa e personanan ku pa un motibu o pa otro no a logra pa presensiá e show aki, nos ta bai ripití e show dia 29 di yüni, 7:30 pa 9:30 aki na Kas di Kultura. Karchi ta 25 florin. E kolegio ta un skol ku ta kumpli, manera meneer Franca a bisa kaba, 80 aña di eksistensia i unda bo a bisa e aña aki tambe nos por a kosechá 141 graduado, unda nos aktor sinta kinanan ta un di nan. Nos tin pa bisa Maria College aña aki tambe nos tin pa prome biaha nos tawata tin cuanto graduado cu a haci e materia CKV den examen, un 48. Ya, esey ta mas hopi di henter tur e scolnan di Aruba cu ta haci mavo. Esey nos ta hopi orguyoso di dje y manera tur nos mayornan, alumnonan, conocirnan, tur a duna nos un pabien grandi pasobra nos scol ta para pa teamwork y ora nos bini hunto ya nos ta crea cosnan hopi bunita cu nos por brinda Aruba henter. Locual cu mi tin cu finalisa cu nos ta hopi orguyoso di nos ex alumnonan, anto nos kier a comparti cu ban bisa e dia cu nos ta tin e musical, nos tin e cuerpo di docente cu a guia patras y nos alumnonan, ex alumnonan a inspira nan pa sigui motiva pa nos awe nos tin nos Hype Squad team cu ta organisa eventonan hopi hopi bon pa nos muchanan. Y esaki ta e manera unda cu hunto nos ta yuda nos studiantenan pa descubri nan talento. Paso nos no tin cu siña nan kico tin eyfo, nos tin cu siña nan pa descubri nan talento. Musical no ta ta dje fácil, ta ta tin cosnan, ta tin trainingnan hopi duro, mester adapta bo mes na un cierto, como ta bisa, personahenan. Y bo tin cu bo tin cu bay develop bo mes den otro maneranan y adapta bo mes na otro personahe, hinca bo mes den otro, como bisa, ritmo y baila, actua, canta, bo ta expresa bo mes den dje tambe, bo ta siña sa mas di bo mes, bo ta conoce bo mas den otro den otro bo ta conoce bo mes mas den otro otro sentidonan, bo ta habri tanto porta nobo, bo ta siña con pa interact cu otro personanan, bo ta siña traha hunto como un grupo, tin asina hopi cos cu bo a siña y gewoonweg tambe despues cu nos a haci e ultimo musical nos a haya bon comentario so, hopi zuiver. Y danki na meneer Ferdinand, danki na juffrouw Angeline, danki na e grupo completo. E un un feeling sumamente zuiver, gewoon great. Y mi ta sigur hopi hende cu a faltele por bin wak dia 29. Departamento di Cultura cu ta para pa e e e prioridadnan di arte y cultura y educacion di arte. Mirando e musical aki caminda e combinacion di tur e artenan ta topa otro, loke ta e arte visual, loke ta e baile, loke ta musica y e actuacion, ke mende cu bo no por perde esaki. Nos kier a felicita nan pa ya cu e prome presentacionnan, e dos dianan di 8 y 9, pero tambe desea nan exito pa dia 29 di juni awoki proximo. Di 7:30 pa 9:30 den Kas di Kultura bo mester ta. Buska bo karchi pa asina ei duna apoyo na nos hóbennan, selebrá i keda selebrá e 80 aña di Maria College Mavo, kendenan no tin rekuerdo di e skolnan aki, di e skol aki, i kende no ta gradisido ku el a bai Maria College awe e ta un profeshonal, ke mendi ku komo Departamento di Kultura nos ta invitá bo pa bo bin presensiá Planta Awe Kosechá Mañan.